Tere armsad teekaaslased! Olemegi jõudnud siin juba aprillikuusse ja tahan tänases kaardilugemises teha väikese ülevaate esimese nädala kohta, mis on siis üleni aprillinädal. Ja lisaks siis vaatame ka, mis on need põhilised energiat, mis veedaliku aasta järgi nüüd praegu meid endasse haaravad, mis on põhiteemad. Et veedalik astroloogia arvestab siis seda, mis tegelikult taevas toimub, kui lääne astroloogia on siit nihkesse läinud. Ja no võt, neid erinevaid aasta alguseid on siin aasta alguses päris mitmeid, aga miks mitte siis vaadata ka seda. Et kuna veedalik tähendab siis seda, mis on tõega kooskõlas, siis mine tea, võibolla tõesti nüüd, kus on toimunud kevadine pööripäev ja on esimene kuu loomine, mis siis täna hommikul oli 1. aprillil, kui ma seda kaardilugemist teen, siis me saamegi vaadata, et mis on meid ootamas selle veedaliku aasta kohaselt. Kõigepealt teeme aasta ülevaate, siis võtame mõned kaardid veel ka aprillikuu jaoks ja siis läheme selle nädala teemade juurde. Kes minuga veel tuttavad ei ole, siis minu nimi on Stella Shakti. Olen Extrasense kanaldaja, energiate õpetaja, aitan inimestel tagasi jõuda enda kõrgema olemusega, enda väega kontakti ja leida üles oma elu mõte, miks sa siia planeedile oled tulnud, mis on sinu missioon, sinu kõrgem elusaatus, mis on sinu jaoks, sinu enda hinge poolt sulle siis ette valmistatud. Kõik me oleme ise oma missioonid ja ülesanded valinud ja kes selle vastutuse endale võtab, saab ka aru, et ta saab ka ise muuta oma elusaatust kui tarvis. Põhiteemaks tuleb meile selleks veedalikuks aastaks Gabrieli kuningas, Sauade kuningas. See energia on väga võimas, väga kirglik. See on väga hea enne. Eriti neile, kes soovivad käia oma südame teed, teha tõesti seda, mis on nende kirega kooskõlas. Võib ette tulla seda, et kui sa oled väga tuline oma olemistes ja sa oma tuld vaos ei hoia, siis võid ka kohtuda mõne inimesega, kes hakkab seda sinu tule kasutamist lihvima. Nii öelda siis sinu teemantit poleerima. Ja kuidas see teemanti lihvimine siis teisiti käib, kui see, et sa kohtud teise teemantiga ja üheskoos toimub valgustumine. Kohtuvad kaks energiamassi, kohtuvad erinevad vaatenurgad ja läbi selle üks olemise me saame infot selle kohta, kuidas saab asju hoopis ka teistmoodi näha, tunnetada, taibata, mõista, vaadelda. Seega ei ole see mitte selline aasta, kus meil on tarvis nagu ainult ise endale keskenduda, vaid just nimelt sellele kogu kollektiivile, sest kes on kuningas? Kuningas on tegelikult kogu inimkonna teenija. Me saame aru, et meil on vaja palju enam keskenduda terviklikkusele ja see juures mitte ennast ära unustada ja teisi panna endast kõrgemale, vaid vaadelda kõike kui ühte jumaliku mängu, milles sa oled osaline ja sa saad aidata kogu inimkonnal, oma kogukonnal, oma perekonnal, oma sisemisel, mehe ja naise abielul tõusta uude kvaliteeti. Elu soovitab, et väga kasulik on õppida ära sügava hingamise trikk. Ja mis see trikk siis on? Trikk tähendab seda, et sa mitte lihtsalt ei ela oma igapäevast elu samamoodi edasi nagu siiani, vaid sa harjutad ennast läbi sügavama hingamise tooma suuremasse rahusse. Ja see läbi sa saad ühendust oma enda kõrgemate aspektide, oma enda kõrgema teadvuse oma enda kõrgema olemusega. Ja sügav hingamine ei ole lihtsalt selleks, et sul korraks oleks rahulik olla, vaid kui sa harjutad ennast hingama,
rahuenergiat, siis sa häälestud automaatselt iseenda kõrgema olemuse kohaselt elama. Selleks, et elada kõrgemas teaduse seisundis, ei ole sul vaja mitte pingutada, vaid lõdvestuda ja tulla rahulikumasse elurütmi. Seesuguse käitumise läbi avaldub meie enda sisemine õpetaja. Idamaades nimetatakse seda vaheguruks, vaheguru ehk sinu enda südame hääl, mis sind õpetab. Kuna sinu enda süda on algallika sõnumitooja, sinu süda on ühendus Jumala ja inimese vahel. Sinu pere, sinu kogukonna, sinu teadvuse ja terviklikkuse vahel. Ehk kui sa tahad saada aru, mis toimub terviklikkuses, mis toimub tegelikult, mis toimub kollektiivses energias, mis toimub sinu alateadvuses, mis toimub sinu partneriga, siis selleks on tarvis lasta lahti endast tahtmine asju teha enda moodi, vaid selle asemel küsida, aga mis moodi see armastuse moodi on. Võib ka olla, et sa oled juba niisuguses kohas oma arengus, et sinu moodi armastuse moodi on juba ühte moodi. Aga kui sinu tahe ja armastuse tahe on olnud pidevalt erisuses, siis selle aasta energia, mis on siis vedalik aasta 2022, 1. aprill kuni 2023 märtsi mingisuguse kuupäeva nii suure tõenäosusega, siis see aasta on meil antud selleks, et me ärkaksime üles enda kõrgemale olemusele, oma buda olemusele võime niimoodi öelda. Ja see ei tähenda seda, et me nüüd tegelema ainult vaimsete praktikatega, unustame muud asjad ära, vastu pidi. Me õpime eristama, millega tegeleda ja millega mitte ja mis on sinu maisel tasandil oluline, millele üldse tähelepanu pöörata. Sest kui sa tahad olla hea abiga, sa õnnelik perema või edukas professionaalne tantsija või laulja või kes iganes sa olla tahad, kõik need rollid nõuavad teatavad keskendumist. Kui me keskendume pidevalt asjadele, mis ei ole tegelikult meie asi teha, mis ei ole meie asi mõjutada, mis ei ole meie asi luua, kui see ei ole sinu hinge, mis see on, siis sa raiskad lihtsalt oma aega ja energiat millelegi, mis ei ole tegelikult sinu kõrgem tee ja sinu enda rollja täitmata. Et sisuliselt me tuleme sellisest vanast karmatsüklist välja. Ma arvan, paljud, kes seda videot kuulad, vaatavad või oled sa sellest juba välja tulnud. Et me tuleme praegu välja sellisest tsüklist, kus me oleme elanud võib-olla rohkem teiste jaoks. Gabrieli kuningas ütleb, et jah, me teenime küll inimkonda, aga parim viis kõiksust teenida on ikkagi läbi selle, et me ise oleme õnnelikud. Me ise istume oma troonil, troon tähistab minu jaoks vastutuse võtmist. Seda, et me vastutame selle eest, mis toimub meie eludes, meie elus. Ja me ei hülga enda sisehäält. Gabrieli kuningas, sauade kuningas teab väga hästi, mis tähendab hoida kinni oma valitseja kepist, nii-öelda nagu valitsuse sauast ja ise enda tõest, enda kundaliiniga kooskõlas elamisest. Need on kõik sümbolid, eks ole. Et sauade kuningas tähistab elamist just nimelt selle vahekurusele kõrgema õpetaja olemusena, mitte siis lihtsalt sellest rääkida, aga teadlikult valida seda. Et kui sa oled selle juba teadlikult valinud, siis sa võid ka ülenduda juba kõrgemalt ülempreestrinna energiasse või ka valitseja energiasse, mis iganes. Selleks, et mees energia saaks kogeda puhast valitseja energias olemist,
on tal tarvis endasse integreerida kõigepealt sauade kuninga aspekt, mis on siis oma kirega, oma tõega kooskõlas elamine, oma tõe järgi elamine ja sügav hingamine aitab meil sellele hästi kaasa. Vaatame, mis on selle aasta kingitus meestele eriliselt. Meestele kingitus selleks uueks aastaks on tänulikkus. Usaldad, kui sa teed seda, millega sa oled hästi kooskõlas, mis on sinu tee, siis sa saad sellest aru. Sulle oldakse väga tänulik selle eest. Ja tänulikus aitab sul jällegi tõusta sellese ise enda kuninga aspekti kohale. Ja nii huvitav, ma ei tea, kas te näete siin sellel kaardil on kuidagi hästi huvitav, nagu inimese näo siluetti joonistuks välja. Hästi huvitav, nagu, et see kristalli varjatab siia väga huvitava figuuri. Omamoodi ka märk. Nii, aga vaata, mis on kingitus eriliselt naistele sellel vedalikul aastal. Kui lustakas tuleb meile tantsukaart. Tundub, et elu kutsub meid tantsule, kallid naised. Siis on vaja osata kaasa liikuda nende tantsudega, mida tahame. Nii nagu tantsideski me võime alati valida, kellega me tantsime, kus me tantsime, kas me tantsime, missuguste lugude järgi me tantsule läheme. Ja mul on tunne, et kui me valime tõesti minna seda teed, mida me armastame tantsida selle inimesega, nende inimestega või selles kohas ja just neid tantsusid, mis meile meeldib, siis tuleb meie ellu väga imeline partnerlus, igas mõttes endases partnerlus, enda algallika olemusega ja võimalik, et see siis hakkab ka peegelduma välises reaalsuses. Ehk siis naisenergiale tuleb soovitus, et vali targalt. Et samamoodi nagu sa tantsusid valid, vali kõike enda elus, vali oma toitu, kellega sa suhtled, mida sa ette võtad, mida sa lood. Ja kutsu enda ellu raisakotka energia, kui sa tunned, et su elus on nagu mingi konarusid, takerdumisi, blokeeringuid, mis ei ole sul lasknud vabalt tantsida oma hingele kõige omasemat tantsu, siis kutsu raisakotka energia. Sa ei pea seda energiat kartma. Raisakotkad on ainsad röövlinnud, kes ise ei tapa. Aga nad koristavad ära kõik, mis on jäänud vedelema. Ehk siis nad on selline jumalik koristusmeeskond, kes viib minema kõik selle, mis on oma aja ära elanud, nii siis sa ei pea kartma seda energiat, vaid lihtsalt ütle universumile. See on oma aja ära elanud, kutsu raisakotka energia, koristage see ära. Et kutsu universumi valgusmaailm enda lappi, saad aru, see on siin, eks ole kujund, mitte sa ei pea füüsilisi raisakotka enda ellu kutsuma. Aga energiana, ja see võib ka mõne inimesena sulle nagu kangastuda, kes sul aitab neid asju korrastada või tänu kellele sa saad kiiresti edasi liikuda. Ja meestele tuleb siin soovitus, et kutsuge oma ellu ka selli energiat. Meesenergia saab väga tugevalt tulla täielikult oma väesse. Ja see on siis nii naistel kui meestel. On olemas nii meesenergia kui naisenergia, aga meestel on selleks, et nad saaksid täielikult oma kõrgemasse potentsiaali tulla, on tarvis ennast avada ülimale naisenergia juhatusele. Ja võt ka sell on minu jaoks täpselt selline energia, mis sümboliseerib valgustunud tarka nõtket, aga mitte kuidagi nagu nõrka, vaid väga vastupinevad naisenergiat. Hästi huvitav, mul tuli praegu meelde, et hommikul, kui ma läksin väiksele sõidule, siis ma nägin täna üle tee jooksid ka metskitsed. Nüüd hästi mõnusa väikese perena. Ma arvan, see oli mingi 6 või 8 metskitsekest. Et noh, need on ju meie ka sellid siin. Et minu jaoks sellised hirvelased,
metskitsekesed ja taolised tegelased sümboliseerivad alati väga suurt tarkust. Ja see tarkus ei seisne siis selles, et kasutame jõudu ja lähme kõigest tutrute tooseintest läbi, vaid see tarkus on see, et aga ma vaatan läbi pehmuse maailma. Ma vaatan, mida armastus teeks. Mida teeks üks inimene, kes on hästi küps, hästi teadlik ja minu arust selline energia ei ole nagu väga robustne. Sa võid küll kanda endas hästi suurt tugevust ja ka füüsilist jõudu ja vaimset vastupidavust ja otsustuskindlust, aga siiski küpsuse üks tunnuseks on alati minu arust see, et peas on selline teatavalt sorti paindlikkus. Mitte selline allaheitlik paindlikkus, et oh, kõik lähebki raske, et oh, ma lasengi kõik metsa minna, vaid paindlikkus selles suhtes, et ma suudan panna oma ego natukeseks ajaks kõrvale ja vaadata asju läbi südame rohkem. Ego siis on selline hirmuhääl, kes ütleb, et kõik on halvasti, kõik aina halvemaks läheb ja kunagi midagi paremaks ei lähe. Ja valgustatuse hääl, mis ütleb, kõik kogemused teenivad inimkonna valgustatusesse jõudmist ja sinul on selles kõiges mingi oluline roll mängida. Sa oled siin planeedil õigel ajal õiges kohas, teed õiget asja. Kui sa lähtud südamest, siis sa saad sellise lihtsusega, vähese pingutusega või pingutuse vabalt korda saata palju enam kui lihtsalt toore jõuga. Lihtsalt negatiivsusega lammutades on üks viis, kuidas me saame luua. Aga teine viis loomiseks on läbi oma naisenergia kuulamise, oma südame kuulamise, südame järgimise. Ja huvitav siin kaardipaki peale jäi ka selline kaart nagu uued algused. Uued algused, see on siis uute alguste aasta. Ja mida valgusmaailm tahab meile selleks uueks aastaks öelda? Et kui sa tunned, et asjad ei ole päris nii nagu sa tahaksid, siis julge alati teha see sügav hingetõmme, võtta see väike rahupaus enne edasi liikumist. Et me oleme praegu väga paljust kihte läbistamas. Mida kõrgemasse sagedusse kogu planeet jõuab, seda rohkematest kihtidest inimesed peavad väga väikese aja jooksul ennast läbi sulatama. Kes ennast nendest kui läbi ei sulata, jäävad nendesse meelemustritesse, jäävad nendesse lugudesse, jäävad nendesse tragöödilistesse mälestustesse kinni ei tervenda ennast, siis elu aitab neid ise edasi. Kas inimestega juhtub midagi, neid pannakse nagu elu poolt aega maha võtma, rahulikult asja tulla järele mõtlema või juhtub midagi nii, et ühesõnaga nad ei saa samamoodi edasi kihutada. Et selle asemel, et oodata kuni elu siin nii-öelda nagu sinna ootepingile saadab, et sa natuke elule järele mõtleksid, siis ma soovitan, et kui sus on ebakindlus, on ebamugavus, ebameeldivus, siis võta ise see rahupaus, võta see aeg endale meditatsiooniks, rahunemiseks. Et sinu hinge tee ja rõõmu tee, ära peatu ennem oma vaimses arengus, oma edasi liikumises, oma püüdlustes, kui sa oled sellesse rõõmu tagasi jõudnud. Praegu on nii palju teraapiaid, kursuseid, raamatuid, igasuguseid asju, et neid kihte eest ära võtta, mis on need ego kihid. Ja kes tahab, saate tulla õppima ka maagilise reiki teema tervenduse interneti koolitustele, kes tahab elegantselt õppida neid vabastama. Nii siis elu kutsub meid üles uutele algustele. Meie teha on siis need valikud, tulla rohkem küpsusesse. Naistele siis eriline soovitus, et olge valivamad. Eriti kui sa tunned, et su elu ei ole nii nagu sa tahaksid, siis järelikult sa oled hakanud mingit elutantsu kaasa tantsima, mis ehk ei ole sinu tee tegelikult.
Ja soovitus kindel juhatus on see, et hakata südamega suhtlema. Kui südamega suhtus on nõrgenenud, võtta rahulikult aeg maha ja enda sest see rõõm üles leida. Minul on näiteks endal olnud praegu nagu väga suured mustrid üles tulnud siin viimastel kuudel. Ja ma olen tõesti käinud väga mitmetel teraapiasentsidel ja praegu, kus ma olen nüüd mustrite lammutamisega mingi 7 seanssi umbes teinud. Nüüd ma hakkan nagu välja jõudma mingisugusesse kohta, kus ma mitte kunagi ei ole olnud, sest et ilmsiks on tulnud asjad, mis on näiteks hingetasandil olnud mitmeid elusid lahendamata. Ja nüüd need kohad ära lahendades ma saan aru, kuivõrd oluline mitte enne peatuda, kui sa oled täiesti rahul. Et ära lepi sellise eluga, kus on sükkane nagu hoolik tunne või ei ole nagu seda täit rõõmu, sest me oleme kutsutud elama täies rõõmus. Ja kui sa juba eladki, siis jumala eest jätka sama mood, jätka samas vaimus, julgelt selgelt rõõmselt. Nii. Vaatame kohe edasi energiate teemasid aprillikuu kohta. Aprill siis lähemalt, see oli siis nüüd kogu veedaliku aasta ülevaatus. Vaatame nüüd aprillikuud. Panen siit kaardi kokku, korraks segan ja edasi. Ja ootleme selgust, taipamist, arusaamist. Aprillikuuks tuleb põhiteemaks, tuleb väärtustamine. Enese väärtustamine kui kogu hulluse ja rõõmu voo avaus. Kujutad ette, et sinu elus on selline värav, mille kaudu saab tulla sinu ellu kõik see, mida sa naudid. Ja täpselt nii palju head saab tulla, kui palju sa ennast arvad väärt olevat. Sa võid teha muidu 100 protsessi ja ma ei tea, mis asju võib läbi töötada, aga kui sa ei usu, et sa seda väärt oled, mida sa küsid, siis see kogemus või ellu tulla ei saa. Ehk siis, selle aprillikuu põhiteema on, ma valin ennast väärtustada, ma valin jõuda välja sellisesse kohta, kus ma tunnen ära enda väärtuslikkuse. Universum palun aita. Ja siis võid muidugi teha ka mingisuguse reikiseansi, mingi meditatsiooni, mingisuguse protsessi läbi, et sa selle teemaga saaksid rohkem sõbraks. Ilmselt ma panen sellel nädalal ka siis enese väärtustamise meditatsiooni oma koduleheküljel üles, kui see nii tugevalt meil terveks kuuks teemaks tuleb. Praegu on siis üleval meditatsioon turvaline elu. Et mina tundsin niimoodi, et see on ükskõik olulisemaid asju, mida me peaksime külvama siin veedaliku aasta alguses ja kuu loomise ajal praegusel hetkel, kus siin planeedil on toimumas väga erilisi erinevaid asju, on vaja luua selged taotlused, et me tahame elada turvaliselt, tahame elada hästi ja kaitstult. Ja see ei pea sulle lihtsalt mitte taevast pähe sadama, sul tuleb seda ise otsustada, et see on sinu kvaliteedi tasand, kuidas sa elada tahad ja vähemaga sa ei lepi. Nii et kui see teema sind huvitab, siis saad seda meditatsiooni tulla kuulema mu koduleheküljelt. Teine teema, anna vabaks tahtmine inimesi kontrollida. Et üle kontrollimine võib saboteerida sinu suhteid, et saavutada oma eesmärke, astu sammuke tagasi, korja ennast kokku ja anna olukorrale natukene hingamisruumi. No siin sa ilmselt tunned ära, kes seda videot kuulab, et kas su elus on mingid kohti, kus asjad on läinud veidi teravaks, sa ei ole rahul, teine inimene ei ole rahul, sa tahad kedagi muuta, ümber teha, tahad midagi nii kangesti, mis on röövinud lausa su hinge rahu, sa ei ole õnnelik. Elu ütleb, et selline kogemus on väga vajalik olnud, mida sa oled senini kogenud, aga see on vajalik selle jaoks, et sa nüüd tuleksid tagasi ise ennast väärtustama rohkem oma heaolu, oma õnne väärtustama rohkem kui seda, et sa teed kellegi teise ümber. Ja noh, keda see teema kõnetab, siis vaatame, mis on põhiabiline. Ja põhiline abiline sellesse protsessi tuleb sulle haigala energia, see on väga võimas energia.
ma ise õppisin seda energiat lähemalt tundma Maldiividel, kui ma käisin seal ja seal ujusid tõesti mu majakese ümber haikalad igal öösel ja sain nüüd jälgida ja tunnetada seda energiat ka. Siis haide energia on täpselt selline, ma panen käe puusa ja ma luban endal olla nii nagu ma olen. Aga ma luban ka teistel olla nii nagu nad on. Ma nagu ei sekku teistesse otseselt. Et ma ei ürita kellelegi meeldida. Ma ei ürita nagu halva mängu juures head nägu teha. Kui on vaja, panen mingi väiksema kalakese nahka, ehk siis ma ei lähe sellesse ohvri mentaliteeti. Et oi, kui sa ei muutu, siis mul on nii raske, siis ma olen nii kannatan. Aga astu siis edasi, kui sulle ei sobi. Sa ei ole ju kinni seotud sellesse olukorda, mis sulle ei meeldi, on ju. Kui midagi ei meeldi, saad seda muuta, ennast muuta, edasi liikuda. Et elu ütleb, et tõuse kõrgemale oma teadvuse seisundis, et see aprillikuu aitab meil näha asju palju suuremast aspektist ja minu arust oli see siin huvitavalt oli see ka ju kogu selle veedaliku uue aasta teema keskendu suurele pildile. Et kas mitte siis see aprillikuu huvitavalt ei näitagi meile seda, et millele meil siis on see vaja keskenduda. Et nagu selline prioriteetide seadmine, et kui sa väärtustad ennast, siis sa paned ennast esikohale. Aga ise esikohal olemine ei tähenda seda, et sa nagu jõuga üritad teisi ümber teha. Et see tähendab seda, et kui sulle mängi meeldi, sa saad ka edasi liikuda või muuta oma suhtumist. Aga jah, teisi inimesi me ei saagi tegelikult ümber teha. Iga üks ise muudab oma suhtumisi ja arvamusi ja käitumisi, kui neil on selleks tunne ja kui tunnet ei ole, siis me ei saa midagi teha. Küsime veel selgitust, mida see kõrgemalt vaatamine tähendab, mida see kõrgemalt vaatamine tähendab. Ole sihikindel, valitse ennast, usalda, et sinu tööasjad edenevad ja edu, mis saab teiste tunnustuse. Vot see kaariku energia... Ja seletan siis natuke lähemalt, see on jällegi selline sümbol, eks ole, kaarik tähendab siis kiiret edasi liikumist. Nagu näete, siis siin on kaariku ees on kaks ratsut, üks on must, üks on valge. Ja kui sa vaatad oma elule tagasi, siis sa näed ju seda, et kui sul on elus olnud ka nii-öelda nagu negatiivsed kogemused, siis see on edasi aidanud sind. Nii-öelda, et see oli nagu see must ratsu. Ja kui on head kogemused sellised nagu, ma ei tea, võitsid midagi või kõik läks nii hästi ja keegi tuli kinkis. Siis on see nagu selline valge ratsu, siis see kogemus aitas sind edasi. Ja mul on tunne, mida aprillikuu aitab meil hästi näha ja taipata ja tulla teadlikusse. Selle kohta, et üks kõik, mis sinu elus toimub, kõik aitab sind tegelikult sinu hinge saatuse kõrgema potentsiaali kohta edasi. Potentsiaali hüvanguks edasi, ütleme siis niimoodi. Ja huvitav on see, et meil tuleb ka veel pühvli energia. Siin me võime vaadata, et mis siis toimus eelmine aasta. Eelmine aasta oli siis enne tiigrit, oli meil pühvel. Kas ma mäletan õigesti? No ma loodan, et ma mäletan õigesti. Ühesõnaga, sa võid ka tunnetada ja mõelda, mis toimus pühvli aastal, et see oli selline ikka korralik puhastuse aasta. Pühvli energia õpetabki kõigele ausalt otsa vaatama. Pühvel on selline loom, kes ei lähe kuskile urgu, ta ei lähe peitu, ta ei... Kui halb mingi ilmastiku tingimus on, siis ta ei korja ennast kuskile krõnksu kokku, vaid ta läheb kõigest otse läbi. Et tulnud, et see aprillikuu nagu aitab ka meil kõige lausalt otsa vaadata, et vaata kõike kõrget, aga kuidas see kogemus mind toetab. Aga kuidas see kogemus minu vaimset arengut toetab. Aga kuidas see kogemus mind tegelikult elus edasi aitab. Ehk siis asjade taganutmise asemel pöörata tähelepanu hoopis sellele, aga mida see olukord mulle õpetab. Vaadake, see oli see vedaliku aasta üks põhilisi energiaid, et me leiaksime selle sisemise õpetaja endas üles. Minu jaoks see pilt on nii naljakas, sest see
tuletab mulle väga ühte tuttavat meelde Johannes Mingelit, kes on kunagi kirjutanud ühe muinasjutu pehmest tuvist. Et kellel on olnud võimalus seda muinasjutu tema esitluses kuulda, siis oma lihtsuses on see aga nii sügav ja mind nii palju elus aidanud. Et ma loodan, et Johannes ei pahanda, ma teen väga lühi kokkuvõtte sellest muinasjutust, aga kui teil on võimalik minna mõnele õhtule, kus ta on või temaga suhelda, siis lasta loed selle muinasjutu teile ette. Aga lugu on siis järgmine, et on kaks tuvi ja nad asuvad koos teele. Ja üks tuvi nagu lendab niimoodi nagu kogu aeg ja kuidagi hästi nagu korrastatult, et nüüd on sinna vaja minna, nüüd on sinna vaja minna, nüüd on sinna vaja minna. Teine tuvi aga laseb tuulel ennast kanda, ei ürita nagu jõuga mingit trajektoori asju paika panna. Ja siis temaga juhtub tee peal igasuguseid juhtumisi, aga tema nagu üldse nagu üheks jäigaks ja jõngaks ei muutu, vaid läheb hästi pehmelt edasi, siis pehme tuvi. Ja kui see tuvid lõpuks kokku saavad, siis me võime siis muinasjutu kuulajatena aru saada, et see pehmus aitas seda tuvi väga lihtsalt või väga loomulikult edasi liikuda ilma seesugustesse nagu probleemidesse laskumata. Et ta ei läinud ühegi draamaga kaasa, ta ei hakanud ühegi asja pärast nagu paanitsema, vaid ta laskis eluhoovusel ennast kanda. Eks siis ükskõik missugust värvi hobune tema kaariku ees nii-öelda sümboolselt oli, sest kõik kandis teda edasi. Ja mis mul on siis tunne, et kui me teeme siin neid protsesse eluga koostöös, me oleme nagu eluga ühes sümfooniorkestris on ju, elul on mingid omad rütmid, omad käigud, oma tuurid, mida ta siis võtab ja me lihtsalt ei raiska oma energiat elujõudu, ei raiska selle peal ära, et hakkame adaldama, miks see elu nüüd peab selline olema, miks ta nüüd peab teistmoodi olema, et see oleks lihtsalt aja raiskamine, sest elu ei muutu sellest, ükskõik kui palju me selle kalla nuriseme või vingume või protesteerime või siis mis iganes, siis ei muutu. Aga mida me saame teha, on usaldada, okei, kui praegu on elu mulle sellised kaardid kätte mänginud, siis ma valin võtta otsuse vastu, et see kogemus aitab mind edasi ja selle asemel öelda, miks see koht tuli mind takistama, selle asemel hoopis öelda, kuidas see koht mind edasi saab aidata, okei, elu näita mulle, tuled siis sellisesse nagu kulli energiasse, võib-olla natuke nagu varitsed. Vaatled, mis toimub, varitsed, mis toimub, julged tulla sellesse enda olekusse. Okei, ja mina olen selline, nagu mina tahan olla. Ma ei anna olla, ma ei kavatsegi praegu mitte mingil juhul oma kaarikut ümber keerata, vaid ütlen, elu, aitäh, et sa mind edasi juhatad, näita, mis võiksid olla järgmised sammud, juhata mind edasi. Ehk siis väga kiire vaimse arengu õppe toimub meil siin aprilli kuus, ma tunnen. Ja igaüks meist saab sellele ise kaasa aidata. Läbi oma palve, läbi oma taotluse, läbi oma blokeeringute tagasi valgusesse sulatamise. Mida rohkem oleme tasakaalus, harmoonias, seda kõrgemas sageduses me oleme, seda lihtsamalt asjad lahenevad. Kes tahab õppida siis sellises kõrgsageduslikus energias elama, olete teretulnud kogema e-koolitusi minu koduleheküljelt inspiratsioonikool.ee või kuulema ka meditatsioone, juhendatud meditatsioonid, et saaksid tulla enda kõrgemasse väesse. Sellised olid siis põhilised sõnumid aprilli kuuks. Hakkame siis vaatama aprilli esimese nädala teemade kohta. Nii, siis 4.–10. aprill. Paneme kõigepealt siia siis kaardid ja siis hakkame järjest neid ümber pöörema ja vaatama, missugused on eri päevade energiad, mida ütleb ka Maja Steegi ühiskalender Dreamspell. Siis esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede,
laupäev, pühapäev. Ja tavaliselt ma teen selliseid nädala ülevaateid nendele, kes on minu kanali VIP-liikmed. Ja kui sa veel ei ole minu kanali VIP-liige, siis sa saad tulla minu kanali VIP-liikmeks, kui sa vajutad videol join liituge nupule. Need nädala ülevaated on nähtavalt gruppidele südameteeline kõrgemad gruppid. Et sa siis lihtsalt tead, et kui sulle meeldib selle nädala ülevaade ja tahaksid ka järgmistel nädalatel näha terve nädala kohta lähemat juhatust, soovitusi uueks nädalaks, siis saab tulla minu kanali VIP-liikmeks. Ja aitäh ka kõikidele VIP-idele toetusest ja aitäh ka kõikidele likeijatele, kommenteerijatele, videojagajatele. Olete tere tulnud seda jagama oma sõpradega, kui te tunnete ja soovite. Ja nädala põhiteemaks tuleb siis sellise eitamise vabaks andmine, soovitus. Aksepteeri inimesi olukordi täpselt nagu need on, ilma eitamata, ilma oma raskusi alla surumata. Siis sa näed asju selgelt ja oskad teha kõige paremaid otsuseid. Ja huvitav, et see aprillikuu, kui te vaatasite siit eestpoolt ka seda aprillikuu lähemat ülevaatust, et asjade vaatlemine kõrgemalt, siis ma tunnen, et just nimelt see sama oskus neutraalselt asju jälgida tegelikult tõstabki meid automaatselt kõrgemale, kus me lõpetame nagu seisukohtade võtmised, ma olen kellegi poolt või kellegi vastu, et selline osa poolt võtmise lõpetamine neutraalsuses tulemine on tegelikult see, mis meid saab kõige kiiremini aidata, et me tõesti näeksime selgelt. Nii siis, kui sa oled olnud olukorras, ma ei taha näha, ma ei taha selle asja kohta midagi teada, mind ei huvita, aga see koht ikkagi torgib sind, mis iganes koht sul võib olla, eks ole. Siis on soovitus, et aga vaatle seda olukorda nagu selline tark teadlane. Et teadlane ei hakka nutma, no võibolla mingi see eri olukorras, hakkab nutma, et teeb katse, aga katse tulemus ei tulnud nii nagu ta tahtis. Vaid teadlane hakkab vaatama, okei, ma tegin sellise katsega, mis siis tegelikult sai, mis olid need komponendid, mida ma siis tegin, kuidas see olukord siia jõudis. Eks siis natuke nagu sellise kainema, selgema arutlusega liikselt emotsioonidesse laskumata ja üle dramatiseerimata. Vaatame, kes tuleb meile väeloomaks selleks nädalaks. Kui kormas tuleb meile koolipriikene. Koolibri on selline hästi armas, õnnelik, särav energia, mis ütleb, et ükskõik, mis parasegu toimub, ma annan enda väikese kübekese, et kõik läheks paremaks ja sellega ongi minu missioon täidetud. Ehk siis meil ei ole vaja minna ja me ei pea oskama kogu maailma draamat ära lahendada. Piisab sellest, kui me teeme enda pool parima. Ja see tähendab, et me nagu peame ennast nagu kringliks tõmbama mingisuguste teema täitamisel, aga me lihtsalt teeme seda, mida me tunneme, et on kõik õigem. Me suhtleme oma südamega, küsime, kallis süda, kuidas mina saan antud olukorrale kaasa aidata, et olukord laheneks, paraneks, muutuks tasakaalukamaks, selgemaks, kergemaks, mis iganes see kohane küsimus on. Ja siis vastavalt tegutsedagi. Ja sa võid ka alati küsida, kas see draama, mille pärast kõik praegu jooksevad amokki, kas see on minu elumissioon? Kas see on minu ja kõigi kõrgemaks hüvanguks, kui ma samamoodi hakkan seda amokki jooksma või draamat üles puhuma? Mis on minu missioon? Ehk hakkame huvi tundma selle suhtes, aga mis see sinu kingitus siis on sellele praegusele ajastule? Võibolla sinu kingitus on hoopis millelegi muule keskenduda, mida siis suur enamus, ja see on huvitav väljend, enamus inimesi on nagu ühest draamast teise, mingi üks uudis sai läbi ja võtame järgmise raske uudise. Et võibolla sinu missioon on meelde tuletada inimestele, tegelikult on vaja hoida endas tasakaalu, mitte liiga minna kaasa sellega, mis maailmas toimub, ära unustada oma perekond, oma kogukond, oma töökoht, oma
ma ei tea, sahtmite korras või mis iganes. Et on aegu tegeleda ühe teemaga, aga on ka aegu tegeleda teiste teemadega. Et võibolla sinul on mingisugune selline missioon. Või on sinul mingisugune geniaalne idee, kuidas ka globaalselt suuri draamasid ja raskusi lahendada. Ma ei tea, siin on nii palju vaatajaid kuulajaid, igaks saab siis ise enda südamekest järele uurida. Aga sellasemel, et teha kõike nii nagu teised teevad, sest teised teevad nii ja praegu on moest niimoodi teha nagu kõik teised teevad, niimoodi me käituma ei pea. See ei ole kohustus. Eks ole? Seda see koolipriikene tuleb meil ütlema, et jää ikkagi endale truuks. Oma südamele truuks, mida sinu süda sulle ütleb, mida sinu süda sulle soovitab. Ja praegu me oleme hästi huvitavas sellises tsüklis. Selline Maia Asteegi kalendri järgi selline tsükkel, mis suunab meid uuesti sünnile. Et suure tõenäosusega siin 9. aprilliks väga paljudega meie seas toimunud mingisugune väga võimas transformatsioon. Meie emotsionaalsel tasandil, meie tundetasandil siis, eks ole, meie mõistmisel, maailma mõistmisel, kuidas me maailma mõistame. Et see on hästi sügav, hästi muutev, hästi kandev tsükkel ja kõik, kes me seda kogemust praegusel hetkel läbi teeme, me mingis mõttes me sünnime uuesti. Ükskõik kui suurel määral, võibolla sa saad aru, mingisugusest kreatiivsest loomingu projektist, mida sa tegelikult teha tahad ja sa sünnid selle projekti loojaks. Ma olen mõnikord mõelnud nii, et mitte mina ei kirjuta luuletusi, vaid tegelikult luuletused valivad mind välja, õpetavad mulle selgeks, mida mul on tarvis selle luuletuse loomiseks teada ja siis tegelikult mina sünnin koos selle luuletusega alati uuesti. Selline huvitav tunne. No, mõne jaoks see võib olla väga kauge reaalsus, aga võibolla keegi, kes siin kuulab, tunneb selle sama koha endas ära. Ehk siis me sünnime tegelikult mõnes mõttes kogu aeg uuesti läbi selle, mida universum läbi meie loob. Väga paljud ütlevad, et kui nad said lapse, siis nad just kui sündisid ise uuena. Või sa alustasid mingisugust projekti, sa alustasid mingisugust tööd, mingisugust rolli, mida sa varem ei ole mänginud. Ja see uus sina, mis praegu tahab sündida, on julgem, ausam, siirem, lojaalsem, pühendunum kui kunagi varem. Et selle järgi sa saad aru, et see on sinu uus roll, kui sa tunned, et sa tahad sellele olla pühendunud. Kui sa ei tunne, et sa tegelikult tahad sellele pühenduda, siis see ei ole sinu roll. Siis elu ütleb, et sure sellele rollile ära, mitte sure siit planeedilt ära, vaid lahku sellest mängust, mida sa oled mänginud, kui sa tunned, et see ei ole sinu õitsengu lugu. Sa oled kutsutud tulema oma õitsengusse, enda särasse, enda pühendumisesse, nii nagu puhkevad roosid. Kui on piisavalt soe ja head tingimused, eks ole, samamoodi saab puhkeda sinu elu õitsele, kui sa oled õigetes tingimustes ja sinu ülesanne ongi nüüd leida üles see koht enda sees, see taipamine, aga kellena ma tahan elada. Kui sa ütled, ma ei tea, ma ei oska, ma ei näe, siis see on järelikult see, et sa oled alles eituse faasis. Ja see nädal ütleb, aga lõpeta see lugude rääkimine, et sa ei tea, et sa ei näe, et sa ei oska. Ära räägi neid lugusid rohkem. Me ei taha rohkem neid lugusid kuulata. Valgusmaailm aitab sul sellesse uude rolli sündida. Et see uus nädal ongi siis oma uude rolli mõne jaoks ka elukutsesse või, ma ei tea, suhtestaatusesse sündimine, et mingis mõttes sa sünnid uueks või juba on see sinuga siin eelnevatel päevadel toimunud ja 9. aprilli paiku siis toimuda selline
suurem kulminatsioon. Praegu on ju siis ka kasvava kuu periood, eks ole, ja see omakorda võib sulle tuua väga häid ideid, aga tähtis on, et sa ei paneks eitusega seda voogu kinni, sest elu annab sulle inspiratsiooni, kui sa ei blokeeri seda voogu ära. Meil on tarvis olla vastuvõtlikkuses, aga siis vaatame lähemalt päevade kaupa, missugused energiat on ees ootamas. Esmaspäev. Kaabrieli kuus. Palju õnne, oled teinud suurepärast tööd, aeg liikuda järgmise projekti juurde. Auhinnad, stipendiumid või edutamised ootavad sind. See võib olla tõesti selline päev, et mida sa sellel päeval alustad, ka väga võimsaid ja vingeid ja vägevaid vilju sinu ellu tuua saab. 4. aprill on siis meil esmaspäev ja selle päeva sümboliks ongi kuldkollane kangelane. Ja sinu ülesanne on sellel päeval küsida õigeid küsimusi universumi käest. Näiteks, kui sul on õrna aimugi, milles sa võiksid seda võidutunnet ja suurepärast tunnet tunda, siis sa võid ka alati küsida universum, aga mida sina tahad läbi minu luua? Mida sa tahad, et ma kogeksin? Missuguse teemaga seoses ma võidutunnet tahan tunda? Ja väga hea aeg, et alustada uusi projekte, nagu siin on ka kirjas järgmise projekti juurde liikuda. Mis võib olla väljakutse, on see, et sind hirmutab see muutuse energia. Võid mõelda, et kas tõesti, kas on ju nii suur muutus minu elus, kas ma ikka julgen seda teha, eks siis selline lõdisemine uues, aga sa saad aru, et see on vältimatu. Sa võid küll arvata, et no mis seal ikka... Aga kui sa tegelikult võtad sisemiselt selle suure otsuse vastu, siis see võib esimesel hetkel muuta sind kõhedaks, sest sa ei tea kõiki samme ette, kuidas teha sa oled harjunud turvast soonis elama. Aga õnneks aitab siin sinu kundaliini eluenergia sellel päeval peaks päris tugevalt märku andma, kui sa teed seda, mis on sinuga kõrgema potentsiaali kohaselt ühenduses, siis sa tunned entusiasmi, kirge, rõõmu, elujõudu. Kui sa tunned kurnatust, väsimust, sellist oled lapiti maas, ei jõua midagi teha, siis järelikult elu ütleb sulle, et sul on vaja natukene rohkem lõdvestuda, tulla rohkem südamesse ja südame käest küsida ka, mis tegelikult sinu tee on. Et see päev aitab sul harmoniseeruda, jõuda tagasi terviklikkusesse või kui sa juba oled terviklikkusega kooskõlas, siis sa lähed tõesti nagu tuline nuga sula võist lähed nagu väga kiirelt ja väga edukalt edasi. Väga hea päev, et tuua tähelepanu rohkem oma intuitsioonile, unistada, keskenduda oma külluse poole ja võtta endale mõnikas teejuht või eeskuju või oma südame kaudu ühendust mõne valgusolendiga, kes saab sind aidata. See võib olla ka mõni maapealne õpetaja, inspiraator, nõustaja, kes iganes sind kõnetab. Ja kui sul on natukenegi sisemist võbelust, palu, et sind aidatakse järgmisele teatuse tasandile, kus sa tunned endas võidu tunde juba praegu ära. Et võit ei tule mitte siis, kui sa saad selle füüsilise kogemuse, vaid võit on tegelikult see, kui sa suudad selle kogemuse enda sees vastu võtta, selle võidu sa võtad energeetiliselt enne vastu, kui see füüsilises reaalsuses manifesteerub. No näiteks väga lihtne näide selle kohta on see, et näiteks olümpiavõitjad, nad ei saaks võita olümpiad, kui nad ei oleks kujustanud ja tunnetanud seda, kuidas nad selle võidavad, kuidas nad selle rekordi purustavad, kuidas nad selle auhinna vastu võtavad. Ehk siis kõigepealt hakkab peale energeetiline töö ja mul on tunne, et see esmaspäev aitab väga hästi meile luua tugeva energeetilise fundamendi selleks, et tegelikult terve ülejäänud aasta ja terve ülejäänud kuu tsükkel hästi tugevalt sellesse võidu energiasse tuua. Ja kes nüüd nende energiatega vastuollu lähevad, siin esmaspäeval hakkavad keskenduma väga palju negatiivsusele, draamadele, minevikus sobrama, siis on suur tõenäosus, et nad hakkavad looma väga rasket saatust endale selleks aastaks.
Seepärast ma selle video teen siin ka kindlasti avalikuks kõikidele nähtavaks, et inimesed ei hakkaks lihtsalt oma teadmatuses looma jama enda ellu. Et meil on tarvis üles ärgata sellele, et meil on vaja looduse rütmidega harmoonias liikuda ja näiteks Maias tegi kalender, kuutsüklite jälgimine, see on olnud aasta tuhandeid inimestel abiks selleks, et mitte minna vastu ollu. Et kui praegu see päev on see koht, kus kelner tuleb küsib su käest, aga mida me sulle järgmiseks toome, siis sa ei hakka talle esitlema seda, et probleem, lahendamatus, keerulisus, oigu õudne, kõik läheb aina halvemaks, tühistame, eks ole, vaid sellel päeval keskendu sellele, aga mida sa tahad? Uus visioon, unista, lõdvestu, kui tunned, et rapsid ringi nagu peata kana, siis palu, et su kõrgem tarkus juhataks sind tagasi rahusse, võidutundesse, lõpmatusse armastusse. Seda on tarvis siis teha selge taotlusega. Lähme edasi. Teisipäeva energia, Mihkali 4. Mõistmine saabub vaikse meditatsiooni käigus. Vajadus rohkem magada või võtta aeg maha, kui stressist vabaneda. No siin võib täitsa olla, et kuna see esmaspäeva energia on üsna intensiivne, siis teisipäeval olekski väga kasulik korraks ennast rohkem maandada. Päeva sümbol Majas tegi kalendri kohaselt ongi punane maa ja see maa energia kõhendus, kuigi võib tunduda, et me sellel päeval näiteks väga palju ei tee või väga palju ei saavuta või nagu just kui pealt näha nii palju ei toimu, siis tea, et tegelikult enne kui asjad maisel tasandil avalduvad, toimub tohutu energeetiline energiat ümber transformeerumine ja see päev on just selline koht, kus me lõdvestume ja läbi selle lõdvestuse saavad toimuda tegelikult väga palju protsessid, millest me võibolla tavateadvusega ei olegi teadlikud olnud. Et väga hea päev, et teha taotlusi, näiteks juhendatud meditatsiooniga töö väga hea, kus oleks selged konkreetsed taotlused, kuidas oma elu edasi luua. Praegu on siis minu koduleheküljel üleval selline meditatsioon, mille nimeks on turvaline elu ja ma väga soovitan, kes vähegi tunneb, et ta on hirmul selle pärast, mis maailmas toimub või mis sinu elus toimub, et siis selle meditatsiooni käigus sa ankurdaksid ennast turvalisuse sagedusse, sellest sa vaja ennast ise häälestada. Ja väga hea päev siis tervendusprotsessideks, mis iganes tasandil on see füüsiline, emotsionaalne, hingeline. Suur vaim terviklikus toetab meid, et kui mingid asjad sellel päeval üles kerkivad ära karda, see on selleks, et nad lahenevad. Siis võta vastu otsus ennast aidata ja tee vajaliku praktiliselt sammud, et see ka tõeks saaks. See võib olla selline väga kummaliste rütmidega päev, sa võid tunda, et nagu keegi just kui valab sulle järjest mingisugust energiat juurde, et nagu just saad ühe asjaga ühele poole, tuleb järgmine laine mingi asjaga ja tean see on selle jaoks, et toimubki selline nagu rütmiline puhastamine sellel päeval ja kõik on hästi, väga hea, kui saab teie looduses ennast maandada, teha taotlusi, kuula rahustavad muusikat, laula mantraid, tee joogat, too ennast rohkem oma füüsilisse kehasse kohale ja tea, et kõik läheb aina paremaks, see on universumi seadus. Isegi kui see kohe kõik nii näha ei ole, siis kui toimuvad inimeste eludes suuremad puhastumised läbi, siis me näeme seda kõik. See nii kaua on sul vaja lihtsalt usaldada, et universum on sinu poolt. Ja kui sa ise ei näe, ei oska, ei tea, võta ühendust mõne inimesega, kes saab sind aidata näiteks läbi kaardi lugemise, läbi kanalduse, vaata minu YouTube kanalilt siit videosid, need võivad sind hästi aidata. See on just selline päev, kus koguda natukene oma väge, teadmisi, ennast ümber orienteerida, kui sa tunned, et sa oled pisut pillapalla mingis kohas olnud. Kolmapäeva energia Oobilus Gabrieli 4, ehk siis Sauade 4, on imeline kingitus tõesti peale sellist, ütleme, suuremat puhastust. See päev võib olla sellisest väga palju kergemas energias, väga hea aeg, et suhelda oma sõpradega, oma kallimaga koos olla, võibolla mõni inimene siin lausa kihlub, tundub, et selleks väga hea päev või lausa abiellub.
ja külluslik tasu raske töö eest, ehk siis kui sa oled oma südamele truuks jäänud ja oled elanud oma südame kohaselt, siis usu mind, universum näeb seda ja sa saad oma tegude eest väärika tasu. Ehk siis ükski heategu ei jää hea teorta. See, et saad karistada heategude eest, see ei ole tõde, see tühist ära, kui sa seda oled kartnud. Tea seda, et kui sa teed seda, mida su süda ütleb, siis su süda juhatab sind väga hästi armastusse edasi. Heategude tegemine ei tähenda seda, et sa võtad copy-paste'iga ja lihtsalt teed neid asju, mida kõik teised teevad, sest et nii peab tegema. Vaid heategude tegemine on see, kui sa teed seda, mida su süda ütleb. Kui su süda ütleb, et see ei ole sinu tee teha, siis ära tee neid asju. Sa saad aru sellest läbi sisetunde ja läbi südamega dialoogi. Sellel päeval on väga hea vaadelda, mida inimesed sulle peegeldavad, mida sa näed endast välja pool, kus sa suhtled oma kallimaga, oma lastega, oma vanematega, kellega iganes, siis vaata, mis sulle ei meeldi nende juures. Kui on midagi, mida sa pead hakkama nüüd otsima, aga kui midagi sind häirib, siis järelikult see midagi on midagi sellist, mida su süda ütleb, et sul tuleks enda juures ümber teha. Näiteks sulle ei meeldi, et su kallim ei käi enam trennis, aga kas sa ise käid jõusaalis? Ehk siis nagu hakka nagu vaatlema mitte seda, et mida teised valesti teevad, vaid mida nad mulle peegeldavad, mis mulle tegelikult enda juures ei meeldi. Et selline väga hea päev peegeldustega tööks ja ka vabastamiseks, puhastamiseks, korrastamiseks. Väljakutse võib tulla selles, et sa ei viitsi või sa ei taha või nagu mõtled, et suva, ma ei peagi kogu aeg mingi ilus olema või ilusti käituma või ühesõnaga nagu paned ilu küsimärgi alla, et kas seda ikka sinu ellu vaja on. Aga midagi sinu sees ilmselt ütleb, et selleks, et sa selleks uueks iseendaks saaksid sündida, siis sa ei tohiks nagu oma ilu ja eetika ja esteetika meelt tahaplaanile panna, vaid võtaksid need koos endas vastu. Neljapäev, Gabrieli kuninganna, vau kui ilus, meil tuli siin Gabrieli kuningas, eks ole, kogu selle vedaliku aasta sümboliks ja tunnen, et sellel neljapäeval meie kirglik meesenergia saab väga võimsat toitu, toetust, jumaliku juhatust, sellest kuninganna aspektist. 7. aprill on sinise tormipäev, torm, kui selline võib siis mässata ja keeda, aga tormi eesmärk ei ole mitte sind paigast ära nihutada, vaid puhastada ära kõik, mis on olnud ebatõene. Vaala energia, väga kõrge sagedus tuleb meid selleks päevaks toetama. Ehk siis ära kõrveta oma sõnaga, oma mõttega, oma tundega ise ennast, ära kärsata ennast selle asemel. Parem rakenda oma kirg selle rakkesse, mida sa tegelikult kogeda tahad. No näiteks selle asemel, et oma kallima kallal võtta, miks ta ei ole nii nagu sa tahaksid või ühesõnaga nuriseda, siis selle asemel tee midagi sellest, mis paneb su südame laulma. On see mingi käsitöö, laulmine, tantsimine, lastega koosolemine, trennis käimine, mis iganes või kallimaga kallistamine. Tee midagi, mida sa armastad, sest et kui sa sellel päeval lähed sellesse energias, et kõik on jalvasti, kõik on jalvasti, kõik on jalvasti, siis sa tegelikult tõmbad endale väga keerulise oleku peale. Sellel päeval on vaja jääda västi rahulikuks. Lihtsalt ole teadlik, et kõik on kogu aeg muutumises. Nii nagu vee element, vaadake, kuidas siin loodus on lumi, siis vesi, siis aur, siis jää ja nii edasi. Erinevates olekutes, et samamoodi meie elu võib olla väga erinevates olekutes. Ja kui sa tunned, et elus on midagi ära jäätunud, valesti nagu mingi jama kuju võtnud, siis see, kui sa seda edasi jaatad, see ei lahustest ära. Selleks, et me saaksime nendest blokkidest lahti, mis meile ei meeldi, on vaja rohkem armastust,
rohkem kirge, rohkem rõõmu tuua enda ellu. Kui sinu elus on rohkelt soojust, südamesoojust, naudingut, ekstaatilist olemust, siis kõik sinu eluvaldkonnad lähevad paika, sest huvitav universumi seadus on see, et piisab, kui sa võtad ühe eluvaldkonna, mis sul läheb hästi ja keskendud sellele ja tõesti sul läheb seal hästi, siis hakkavad kõik teised asjad ka hästi minema. Et sul ole vaja mitte kõike korraga tervendada, vaid võtta üks hoovus, millega sul on tõesti südamest nauding, liigu sellega kaasa ja see hakkab kõiki teisi kohti tervendama, nagu võluväel. Sest sa tõused kõrgemasse sagedusse, kõrgemas sageduses lihtsalt lahustuvad need vanad blokeeringud ära. See on hästi hea päev, et sellist nagu sisemist tuumhaavade vabastamist teha. Kui te teate, mis on hingehaavad, solvumised, hirmu, raskused, ise enda negatiivsus, enda allasurumine, kõik need kohad. Et väga hea päev. Ja vaala energia ütleb seda, et siin võib toimuda kollektiivselt kogu inimkonnas sellel päeval midagi sellist, mis on tagasi pöördumatu ja tohutult hea tervendus. Midagi väga imelist. Nii et kes on nüüd kartnud? Ma siin on kõigest ennustanud, et oi, sellel päeval läheb keeruliselt ja siis see Neptun on seal lalala. Saate aru, see, mida inimesed usuvad, seda te loote. Kui sa arvad, et siis hakkab halvasti minema, no alloo. Sa ise lood ennast sellesse reaalsusesse, kus hakkab halvasti minema. Tühista ära need jutud. Ütled niimoodi, tühistan. Teie jaoks võib nii minna, aga mina lähen sellesse paralleeluniversumisse, kus kõik läheb paremaks. Näiteks sellel päeval leiutatakse midagi täiesti suurepärast, mingisugune. Mis iganes, saavutus tuleb teadus, avastus, midagi sellist, mis muudab ja päästab tegelikult kogu meie planeeti. Nii et pöörake tähelepanu sellele, mis läheb paremaks. Ja kui on need sisemised tormid, siis teadke, et need on jumalikult juhatatud, et sa saaksid nendest läbi hingata tagasi enda kirglikusse õnneliku olemusse. Reedekaart. Kremikael. Maailmakaart. See on selgeks märgiks, et mingi väga võimas tsükkel hakkab läbi saama või on läbi saanud ja tuleta meelde, et siis 9. aprillil lõpebki see sama tsükkel, mis on siis uuesti sünni tsükkel ja on täiesti võimalik, et siin reedel sa saad juba väga hästi aru sellest, 8. aprill, sa saad väga hästi aru sellest, mis sinu elus nüüd on muutunud. Mingi väga sügav protsess on toimunud, sest et maiad vaatasid mitte siis planeetide seisusid, vaid nad olid teadlikud nendest energiatest, mis nendel päevadel selle planeetiga toimuvad. Siin on nagu rütmilisus, siin on tsüklilisus, vaimse arengu, vaimse kasvu tsüklilisus, mida nad jälgisid ja mis siis siia maani meile sai. Maiade kalender ei ole mitte läbi saanud, vaid meil on alanud uus ajastu. Uus ajastu on alanud. Ja selles uues ajastus on mõnevõrra hoitud meile veel nii-öelda nagu kunstlikult, võime niimoodi öelda, vana ajastu süsteemide toimimise energiat. Selleks, et inimesed, kes on varasemalt sündinud, saaksid ümber harjuda uue energiaga koostöös elama. Ja sellel päeval on täitsa võimalik, et kui sa oled siin selline, ütleme, sündinud, ennem kui uus sajand algas, siis suure tõenäosusega sinuga toimub sellel nädalal midagi väga drastilist, väga meeldivat, väga ülendavat, väga elu muutuvat. Uuesti sünd on vältimatu. Sa saad sellel päeval aru, et mul ei ole enam, ma ei mahu enam nendesse vanadesse kingadesse. Ma olen nendest välja kasvanud. Ehk siis ma olen oma vanast elustiilist nii palju edasi liikunud, et ma ei saa sellesse kohta jääda. Mis on sellel päeval võimalik, et mõnede inimeste jaoks väljakutse on see, et jääda oma südamesse, sest võib tekida see leina tunne. Ma jäin nüüd sellest vanast ise endast ilma. Mulle ju meeldis, kui ma olin selline. Isegi kui see
ma ei tea, vana kleit oli sul katki või sussid kulunud auk sees. Need olid sinu vanad sussid ja vana kleit on ju nii armas, nii kallis. Kuidas ma lasen selle nüüd vabaks? Aga ellu tahab tulla midagi palju paremat. Eks siis selline natukene vana taga nutmine võib sind takistada. See ei pea olema mitte kõikidel inimestel. Et kui sa tunnistad, et see uus mina on tegelikult see, kes ma olla taha, ma võtan selle täiega vastu. Ma olen pühendunud sellele. Ma teen koostööd universumiga. Kui universum ütleb, mul on vaja nüüd olla uus, siis ma valin selle uus olemise ilma nurisemata. Nii siis, kui keeruliselt või lihtsalt sa seda transformatsiooni läbi teed, mäletate selle pehme tuvi muinasjutu näitel ka, et kui üks tuvi ikka seal rassis ja rugas ja läks jõuga asjadest läbi ja igimullu otsast tegi oma asju ja teine tuvi lasi elul ennast lihtsalt hoogustega kanda, et siis koht, kuhu me välja jõuame, on sama. Aga see, kuidas me seda teekonda läbisime, võib olla kardinaalselt erinev. Ühel viisil siis nuttes, jonnides, jalgadega trampides ja teisel juhul rahulikult, muhedalt, õnnelikult jäädes südamesse. Nii et vaba valik on kindlasti sellel päeval sulle vägagi selgelt aru saada, et siin on valiku koht, kas sa nutad taga seda, mis sulle ei meeldinud, aga see oli tuttav, või sa oled tänulik ja astud uude ja võtad selle rõõmuga vastu. Laupäeva energia. Vau, kui tore. Tuleb meile jällegi kaariku kaart. Kas see ei olnud mitte meil siin aprillikuu üks põhiline teemasid, kus elu ütles, et aga vaata, kuidas elu sind kannab edasi. Kõik kogemused tegelikult suunavad sind alati õigesse suunda. Täna, kui ma käsin oma terapeudi juures, siis ta ütles hästi toreda lause, mida üks naine oli öelnud, et kõik muutused on hingele pai. Kõik muutused on hingele pai. Ja kui te mäletate, olen seda juba öelnud, aga kordan üle, 9. aprill on siis uuesti sünnitsükli lõpp. Nii et mõnes mõttes me oleme ennast sünnitanud. Võibolla see oli valulik sünnitus ja tohutute vastupanudega sellele uuele või oli väga kerge ma olengi nüüd uus kõik käis lihtsalt nipsuga kerguses kuidas kellelgi on ju aga elu ütleb nüüd niimoodi ära peatu nüüd kus sa oled uuena sündinud nüüd hakkab tegelikult alles see õige sõit peale kelleks oledki loodud saama ja sinu enda kundaliini juhatab sind sisetunne teha tunne juhata. Sul on lihtsalt tunne midagi teha, kuidagi olla, midagi väljendada, mingil moel liikuda ja see kõik on jumalikult juhatatud. Väga sügav valgustumise päev. Kui sa sellel päeval julged olla humoorikas, julged olla võibolla natukene ka selline ise enda suhtes kaastundlik, siis see aitab siin kindlasti, sest et võib olla kalduvus selle, et kuidas ma varem nii lolle olnud, miks ma kohe seda ei teinud, ühesõnaga, need taipamised võivad tulla väga erinevad, mida sa sellel päeval koged, aga üks on päris selge, sa oled selgelt juhatatud, universum juhatab sind ja see, mis toimub sinust väljapool, näitab sulle seda, mida sul on vaja endas vastu võtta. Lihtsalt integreeri endasse, võtan vastu oma valge hobuse juhatuse, valge üksarvik, kes siin kaardi peal on, või must üksarvik, ükskõik, kuidas see ratsu on. Ma võtan enda vastu. Nii nagu olen, aksepteerin ennast, et see on hästi tugev, hästi selge koht. Võtan ühe kaardi ka inimestele, kes tunnevad, et äkki siin on laupäeval ennast raske vastu võtta, aksepteerida ja ennast sellised täiuses ära tunda, tuleb soovitus. Võimalik, et sa oled veel ühenduses mingite inimestega või olukordadega, millel on aeg lasta minna. Tee ruumi, anna vabaks, andestamine toob sulle vabaduse. Andesta endale, et sa oled ise ennast nii rasketesse olukordadesse asetanud, tõuse püsti, liigu armastuse suunas.
Number 4 on ka sellise stabiilsuse ja väga ilusa harmoonia number. Ehk siis liigu sellesse, mis tundub sulle ilusam, harmoonilisem, õigem. Isegi kui see on alguses mingi väikene kutsekene kuskilt, et tegelikult mulle meeldiks midagi sellist kogeda, siis mine kuula seda väikest kutset. See aitab sul nendest vanadest ahelatest välja tulla, kui sul neid veel peaks olema. Ehk siis valge ratsu. Valge ratsu, valge ükservik tuleb sulle appi. Õnnistused ja kui sa tunned, ma ei tea, kes mind suudaks küll aidata, siis võid alati kutsuda universum, palun abi, saada mulle abi, valin vastu võtta abi, aitäh! Ja läheme uue tsükli juurde. Meil hakkab väga võimas tsükkel, kui me tegime siin läbi nüüd uue iseenda vastuvõtmise, siis vaadake, mis kaart meil tuleb. Terve selle veedaliku aasta põhiteema ärkab ja selle päeva sümboliks ongi algallika juhatus. Meid juhatatakse praegu seda tulevast aastat looma. Ja looma mitte niimoodi, et me ennast või teisi kõrvetame, vaid me keskendume sellele, milleks me oleme tulnud. Me keskendume oma unistustele, me ei hakka mõtlema, ma ei tea, kuidas ma sinna ikkagi saan, vaid keskendu unistusele, jäta see universumi otsustada, kuidas sa sinna saad. Hakkad küsima, aga universum näita, mis järgmine samm on, aga mida ma nüüd võiksin teha? Ehk siis usalda seda, et sa oled praegu tulemas väga võimsalt iseendana oma elu kapteniks, oma elu juhiks. Ja kui sa selles kohas juba oled, siis ilmselt toimub mingisugune nii-öelda nagu peenendamine, energiate, strateegiate seadistus, toimub häälestus, toimub. Nii ilus ma kuulen praegu luiged tulevad. Suvelinnud tulevad tagasi. Huvitav, et selline väikene koht tuli sisse, aga võesõnaga, et sul on nagu vaba valik, kas sa tahad jääda vanamoodi või sa tahadki nüüd teada, mis tunne oleks olla puhas oma elu looja. Naudingus luua. Elu toob sulle sünkroonsused, võimalused, ressursid, kogemused. Ole sellel peal hästi tähelepanelik 10. aprill. Mida elu sulle esitleb? Täitsa võimalik, et näiteks scrollid kas või YouTube'i ja näed näiteks mingisugust videot, ma ei tea, Hawaii elamise kohta ja siis mõtled, tahaks ka Hawaii elada, siis ära hakka sinna juurde mõtlema, aga ma ei tea, kus ma nii palju raha saan, ma ei tea, kuidas ma sinna saan, vaid usalda. Usalda seda, kui sina annad endast parima selle kohta, mis moodi sina tahad elada, sa usaled elus, lood elu, siis elu juhatab sind hästi edasi, sa tuled maagi olemusse, sa tuled oma väesse, sa tuled järgneva 2 nädala jooksul alatest 10. aprillist, sa tõused sellisesse maagi olemusse, kus sa varasemalt selles kehastuses kunagi varem ei olegi olnud. Elu aitab meid, meile tuuakse praegu kingitused ja esimene kingitus, mis võib toimuda, on see, et sa saad aru, et siin valateadvuses midagi vabaneb nii radikaalselt, mida sa varasemalt ei ole osanud võibolla arvatagi, et see seal ikkagi on. Näiteks näed unes mingit asja. Ja siis sa saad aru, vau, missugune asi minuga on kaasas olnud. Näiteks läbi unenägude võib toimuda väga suur tervenemine. Või ka ise tellid. Taotled, et laupäev vastu pühapäev, ma taotlen näha sellist unenägu, et näha, aga missugune uus elu on, mida elu kutsub mind elama? Mis on elu kutse mulle? Ja kes tahab siis sellist teadliku unenägemise uskust enda süvendada, saate tulla õppima seda e-koolitust,
minu koduleheküljelt inspiratsioonikool.ee või ka mingid muud e-koolitust. Mul on seal mitmeid põnevaid e-koolitusi, mis moodustavad omavahel terviku. Nii et kui sa oled mingit asja juba õppinud, saad tulla õppima mingisugust järgmist nurka, kuidas terviklikkuses kõige kõrgema sageduslikumal moel toimida. Nii siis sellised sõnumid, kallikesed, uueks nädalaks. Ma soovin teile südamest kõike head, head uut aastat veel kord kõikidele ja kohtumiste järgmistel armastusküllastel kordadel. Aitäh kõikidele ka likeimast, subscribeimast. Soovin teile kaunist, meelde jäävad südamesooja kevadet. Usaldage, et elu kannab meid hästi edasi. Armastus juhatab meid. Võtame siis selle juhatuse vastu. Kohtumisteni!